Hacer. Korkma sakın. Başladığın işi bitir. Şişt, hadi yürü. Konuş Hacer. Söyle bütün bildiklerini. Artık geri dönüş yok. Konuş. Hacer'in alçılığı getirdik efendim. Gel kızım. Hoş geldin. Buyur otur. İfade vermeyi reddediyor efendim. Fatma Gül Ilgaz'a kocamla ilgili bazı iddialarda bulunmuştun. Bize de anlat, biz de öğrenelim. Hadi en başından anlat da dinleyelim. Bu arada Asu. Adım yani. Senin adın ne? Mustafa. Mustafa. Tanıştığıma memnun oldum. Sustuğuna göre anlattıklarını kabul ediyorsun demektir. Bak kızım, sen bu davada çok önemli bir tanıksın. Bu bakımdan söyleyeceklerin çok önemli. Gerçeği öğrenmeden de seni bırakmayacağız. Özel bir durumun var. Bebek bekliyorsun. Biz seni fazla yormak istemiyoruz. Ama sen de bizi yorma. Bütün bildiklerini anlat bir daha. Teşekkür ederim Mehmet Bey. Yalnızca 5 dakika lütfen. Akbabalar nasıl da üstüme üşüşmeye başladılar. Susmakla en doğru şeyi yapıyorsun. Buraya kadar beni takdir etmeye mi geldin? Ben testi kırılmadan söyleyeceğimi söyleyeyim de gerisini sen düşün. Bu dakikadan sonra susmazsan Mustafa için de senin için de iyi olmayacak. Siz beni tehdit edecek durumda mısınız? Seni ilk gördüğümden beri didikliyorum. Hikayeni çok iyi biliyorum Hacer Ovacık. Eskiden ne iş yaptığımı mı öğrendin? Ne iş yaptığını ben biliyorum. Ailen biliyor mu? Gümüşhane'deki anne. Ha? Ona gidiyordun değil mi? Belki de son kez görmek için. Hala senin Almanya'da evli olduğunu mu zannediyorlar? Her şeyi biliyorum gördüğün gibi. Kes sesini. Sen mutlu mesut bir hayat sürmek için tut Almanya'ya git. Sus. Kocan olacak aşağılık herif para için seni ona buna pazarlasın. Bana bak gebertirim seni. Otur. Otur. Nerede olduğumuzu unutma. Biz aynı taraftayız. Ama bir kelime daha edecek olursan kaçacak yerin kalmayacak. Almanya'daki seni arıyor. Onda derin izler bırakmışsın. Hala evli görünüyorsunuz. Bir telefonla yerini öğrenir. Seni olur bulunca da çok mutlu olur. Tamam kes. Anladım. Konuşmadım zaten. Aferin. Aferin. Buradan sorunsuz çekip gitmek istiyorsa sesini keseceksin. Mustafa senin hayatını değiştirdi. Karnında bebeğini taşıyorsun. Ona çok şey borçlusun.